Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalanda Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti viodek. Immasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramiden da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te seryeta wita alawas ana pauluan. Bihag iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman day to ilaok mo. Pulbos day to eh. Iyag mo nga rudan. Tamapanak iti kusina. Mangalak iti water dyan. Kargaak iti danom. Ika nga rudan. Dandani tayo nagrubat. Masigurado ngagbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, ah? Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect. Nay, adu met tilakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro ita kaglako. Naawan ti manggulpi iti lakok. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita ah. Day ta nga rod mat ti imbagak kanila kay. No daddo mga men, basit ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Huwag nga rod ah. Taltalag pa'y dagiti ada trabaho na itidakkel nga isla. Uray sanda makigasang-gasat, adan pagsamakadanda. Bareng ah, no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di dya intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog day jay. Ipantakit di jay sa bali nga isla. Taibulos ta ijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturog. Diyak mat mariing. Mabayag sa makariing day jay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan mo tapampaturong? Ay jaske. Di mo mat ngamin dinamag no anya jentad ko. Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigam iti kontrol da ito a ferry boat. Awan mabalin mo? Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaang. Mapanlaang mat bumisitay ti sabali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay aya adi ka makaid na. Ada ka di parekot mo. Ay, jakman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kahit nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga yakas to iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik nam. Saan ka nga agdandanang tamakapadakas? Mas daawak nga rod. Taitalaang amapasamak ti kastoy. Anya day, inakman kitaan ti daduma apasat ti ferry boat. Anya tinapasamak? Diyak mo. At datakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla adda danong nga umunog iti ferry boat. Inta kitaan niya ti maramidan ta. Bareng matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danom nga umunog. Adon ti umununag adanom?
danom. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa dagiti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuanda sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka di nga imbagak ngamin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Naibangga tayo laki nga ron iti dakkel abato. Darasam kiti. Aggunay kan. Nagkalma ka din ti Riknam. Agkaba-kabaak, ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akas to'y lata tiriknak. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito'y tiyendaan. Umay nagtulungan dito'y. Saan ka di ako nam nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti Viewdeck. No sana may remedyo. Kapilitan nga aglugan tayo iti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Darasin nyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka kitin. No di nagtulungan. Ibagak iti imbestigador. No adda ag imbestiga iti naramta. Oh, sige, darasam nga ron. Baduantan iti life jacket. Wen, darasam! Aglangoy tayon nga agturong itis na. Alaan nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo no mabannog kayo. Kasano ita ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida? Ibarsak ta ka din iti tao? Anya nga ibarsak? No makadanon ti danong dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danong iti taaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Danda ni siguron ti bapor amang rescue kada tayo. Sigurado ang makaswanak. Nasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak ngamin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog? Anyaya nga min ti plano. Ha? Di kan agdamag. Taning, umayon ti danom. Oh, makita mo ka dito masidag. Bapur day jay. Adan rescue. Ada kayo matanana? Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lakok. Ilako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang, saan kayo anabannog? Wen anak, masya na kanilisa. Agdanda nagunay. Saan ka di pa yan nakalako nang? Nakalakon. Ngamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyendaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan kano ijay nanang? Awan mo't klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagusda? Iday tatijak mo anak ko. Agdanda nagunay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti ferryboat. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lapating. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo din, Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka ka. Palyawak man ni Ivan. Tsak mo din makita. Ay, umayan tidak kaladaluyon. Ay, tsak mo din makita da Romy ka na Ivan. Ayan nga ta ni Romy. Pinagsina na kami kidaluyon. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka di, nana? Limnad ka no ti may sa ferry boat, edi kalman. Amangan no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana? Awan ka di pa'y ni Romy? Awan pa'y nga rod, balasan ko.
Iso ang madanagan aklaunay. Mapanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Damagag iti manifesto. Aliman nga ron balasang ko. Madanagan akunay. Alang nga ron, nana. Agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito'y pantalan. Adda umay mo sabtan? Aguri ka. Abay akas lang matartaranta ka. Karaman ni Romy a pasahero idilim na the ferryboat. Anya? Ni... Adda yung mo tinakapasamakan tilimnad. Saan adito'y? Dahito di imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferryboat ijay. Asidag iti sabali nga islay jayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga ron itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing. Agwanawan da pa'y ka no iti vicinity tilim na the ferryboat. Sapay napigsa ka no ti dalo yun ijay abanda. Apay akas ta ti rupa manak. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferryboat, tatang. Ket, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Oh, kasano anaamom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Ne, apay nga taalimnad ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kanu ti imbestigaranda. Adayo kanu ti limnedan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla kunan? Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Ta sabali kanu aro ta tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Isu anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apeng addaak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya tinapasamak. Adda makitak iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat na ito eh. Putod ti may saasakan na. Agdardara. Tulungak. Ikarigata nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Masapol ang ma-first aid ti saka na. Tama nga numandasan iti dara. Mangbiro ka kadang iti mabaling ko nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka iti kadaratan. Isunganyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sasakam. Nautunay ti sakak. Aguray kayo dito'y sar. At daamok ang bulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Daras marod. Sige sar. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540
Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.